Sarani sira husi estasaun Bairru Taibesi, Carreira de Tiro, selebra aniversáriu padroeira Evanjelista Santo Mateus ba dala 16. Serimónia aniversáriu ne'e realiza iha Kapela São Mateus, iha Taibesi, sábadu lorokraik, iha loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Xefe komisaun organizadora Maria Gonçalves hato'o agradese ba padre no sarani sira ne'ebé marka prezensa hodi selebra loron padroeira Evanjelista Santo Mateus ba dala 16 iha tinan ne'e. Aleinde ne'e, Maria mós fó parabéns ba koru no labarik sira ne'ebé simu primeira komuñaun iha aniversáriu loron Santo Mateus ne'e. Obrigadu, agradese mós ba partisipasaun sarani sira hotu, ne'ebé maka pasiénsia, ohin ita hein ona ita-nia administradór, ne'ebé mak to'o mai, bele prontu iha ita kualkér tempu ne'ebé ita presiza. Agradese dala ida tan ba ha'u-nia oan alin sira ne'ebé ohin simu sakramentu komuñaun. Ba sira-nia mama, papá, parabéns ba sira. Parabéns ba sira madrinha, padrinhu. Ne'ebé mak hatudu tiha dalan, hatudu ona tiha dalan iha sakramentu batizmu, ohin sira akompaña fatin. Espera katak sira akompaña fatin alin sira-nia moris durante sira sente. Iha momentu ne'e, ha'u la ko'alia barak. Dala ida tan, estrutura bairru Carreira de Tiro. Dala ida tan fó parabéns ba señora sira ne'ebé mak kanta. Nasaun yang lebih kena, yang pura, espera katak momentu ne'ebé pode falar. Mama sira bele mai tan, para ita, palavra para ita-nia vida, apa-apa dia kena. Jadi, juga ita-nia kultura, bele mai, bele malu, bele malu ba, iya, ita-nia kultura. Enkuantu padre selebrante Bernardo Pereira Paiva apresia ba responsavel ho katekista no ba sarani sira-nia kolaborasaun ikus mai bele selebra loron padroeira Santo Mateus ba dala 16. Nia mós agradese ba inisiativa sarani sira hodi organiza selebrasaun ida-ne'e. Duni ba responsavel sira, katekista sira, inan-aman sira, dala ida tan ba hotu-hotu nia kolaborasaun, agradese ba inisiativa tomak, esforsu inan-aman sira, ne'ebé ohin hatudu imi-nia domin ba imi-nia oan sira. Portantu, selebrasaun loron Santo Mateus ba dala 16 ne'e, ho misa agradesimentu, no iha labarik na'in 60 maka simu sakramentu Eukaristia, hafoin de misa selebrasaun loron Santo Mateus ne'e, taka ho jantár konfraternizasaun no animasaun. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Tiga, dua, tolu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.